Na valevu, bota ni da marautaka na veiqani masu eso. Ni sa vakaivotavota vata kina, ka ratou sa matai keda tiko kina na marama ena mataka ni dai. Ni bula vinaka tale na luve ni Kalou ena mataka nikua. Vakavinavinaka vua na Kalou ena vuku ni nomuni bula, ena noda bula vinaka ka kalougata vata ena mataka saka ni dai. Vei kemuni na duru lotu ni sema tiko mai na mataka nikua, vinaka vakalevu nomuni tokona tiko mai na vatavata ni veiqaravi oqo ka vakauasivi noda marautaka vata meda veiwasei ena nona vosa. Da kidavaki koya kina na itaukei ni bula ena mataka nikua, koya na dauniveibuli ka tu e ligana na vuravura taucoko. Da kidavaki Jisu Karisito tale ga na noda dautataro ena mataka ni dai, kei ira na agilosi taukune, na lewe i lomalagi, ka ra wanonova tale tu ga mai na vatavata ni veiqaravi oqo ena mataka nikua. Da kidavaki koya na Kalou levu na Yalo Tabu ena tawa yaga na noda mai soqoni vata ena mataka nikua, noda veisemati ena mataka oqo, kevaka e yali o koya me na tuberi keda ena nona vosa tabu na Kalou ka tuberi keda vei Jisu ena mataka nikua. Kidavaki koya kina na Kalou levu na Yalo Tabu ena mataka ni dai. Kidavaki keda vakararaba ena loloma ni Kalou ena mataka saka nikua ena vei device eso eda sema tiko mai kina ena mataka nikua. Sa ka levu na doka, sa ka levu na vakavinavinaka. Bera saka ga ni da na veiwasei na noda lesoni vakarautaki na mataka nikua, de ka domaka e rawa ni lolou wale ga na uluda. Eda vakavinavinaka tale mada vua na Turaga. Kalou e loma, vinaka saka vakalevu na veidomoni masu sa cabo ena mataka nikua. Kei keimami kece na tokona na masu oqo, ni mai masu lo na Kalou, ka me duavata na kena katuba vei keimami. O Turaga, sa rui talei na nomuni loloma, na loloma savu, na loloma dau bese ni laivi keimami, na loloma, na loloma duadua ga. O Jisu, ka mai matanataki ena delana mai Kalivari. Na loloma luvata, luvata kina na ravovo ni lomalagi, nona isulu vakatui. Sirova mai na lomalagi, na tabarua na lomalagi, me mai vaca na yavamu ni Turaga na vuravura oqo, ka vakaraitaka vua na tamata ni rawa duadua ga na qaqa ena vuku i Jisu. O Turaga, sa rauti keimami vakavinaka na loloma oya. Ena mataka saka nikua, keimami dabe ena yalo rokovi kemuni, e vakamolimoli vei kemuni, me keimami na veiwasei na nomuni vosa, Turaga. Keimami sureti kemuni ena tawa yaga, ena vakalusi gauna wale ga na neimami sema mai na mataka nikua kei na gauna oqo, kevaka o ni yali na Kalou. Kalou e loloma, kerekere ni kakua ni biuti keimami na mataka nikua, ni kakua ni biuta na vatavata ni veiqaravi oqo, Turaga. Au saka nomuni tamata tawa yaga, tamata malumalumu ivalavala ca. Au tiko saka ga i ke meu yaya wale ga ni cakacaka na Kalou. Veirarama eso keimami sa vulica rawa ena macawa oqo, Turaga. Vakauqeta na loma i keimami me keimami na wasea e dua e vakarorogo ena mataka nikua, ena sotavi koya, Turaga, na nomuni vosa, ka na taluva kina na icolacola bibi ni keimami sa mai sotavi koya na vakacegu ena mataka nikua. O Turaga, vinaka vakalevu nomuni sa rogoca na neimami masu. Ni liutaka na veiwasei ena mataka nikua me matata ka makare cake tiko ga kina na iyaloyalo levu ni veivakabulai Jisu Karisito ena vukuqu kei na vuku i keimami kece ga na kai vuravura. Me laveti me rokovi tiko ga na yaca i Jisu Karisito, na iVakabula dauloloma duadua ga. Emeni. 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 Na vakalevu na tokaruataka tale na vakanananu da dau veiwasei tiko kina ena veigauna na noda vuli lesoni, sega ni gauna ni vunau oqo. Vakabauta na veirarama lalai eso eda sa dui raica ena lesoni vakarautaki. Eda kalougata ni ena vatavata ni veiqaravi oqo, ena kena bucini, na kena vakanananu, me tolu na siga meda vulica kina na noda lesoni ka ivukevuke ni noda vuli Vola Tabu. Vakarautaki, sega wale ga ni vakarautaki keda ena noda lai veiwasei ni Siga Tabu, se vaka. E vakarautaki keda ena noda veiwasei vei ira na wekada. E? Ka da na raica vata na mataka nikua o ira na vulagi, ka da vulagi vata ke ni da waraka tiko na noda Korotau, o koya eda na lai taukena ka kena itaukei. Vinaka vakalevu. Noda lesoni na mataka nikua. Lesoni na mataka nikua. E vakamatatataka vei keda na iwasewase e rua ni wasewase e rua ni nona ivunau na Kalou. Kila ni da sa vulica tiko mai, da vakarorogo tale tiko ga vei rau na lumuti ni Kalou, rau vakaitavi tiko ena veibogi kei na veimataka. Vakataudeitaki tiko vei keda na ka me baleta na nona itovo na Kalou. Lesoni na macawa oqo. De domaki rau ni da raica vata na noda ulutaga. Cava e kaya na noda ulutaga na mataka nikua? Dou rawa ni wilika vei keda na noda ulutaga? Ni ko a vulagi mai Ijipita. Ni ko a vulagi mai Ijipita. Tiko ena noda, tiko noda wiligusu na mataka nikua, e? A cava e kaya na ivakadewa ni noda ulutaga ni lesoni na macawa oqo? Na vulagi ena nomu loma ni, loma ni bai. Loma ni bai. Na vulagi ena nomu loma ni bai. Na vosa oqo, vulagi. Loma ni bai. Nomu loma ni bai. Cava na iyaloyalo levu e rawa ni da raica ena vakanananu? Dua ga e rawa ni wasea na vakanananu. Loma ni bai, vulagi, nomu. Cava na vakanananu levu eda sarava eke? Na nomu namaka na vulagi e lako mai loma ni bai. Sa dua na ka uasivi nomu marautaka e dua na vulagi e basika mai. Na wali, Miss Vulagi. Dua na ka na levu ni nomu marau. E taluva kece na veigacagaca ni ka e bika tu nomu bula, ni basika mai na vulagi. Vinaka vakalevu. Na wali, Miss Vulagi. Na vulagi. A cava na ibalebale ni vosa oqo, vulagi? E vakaraitaka tiko na duru ni lotu. Na kena dau talei ni basika e dua na noda vulagi. Na vosa oqo vulagi. A cava na kena ibalebale na vulagi? A vakaraitaka tiko, Miss Vulagi, na totoka ni kena dau basika mai e dua na cava? E dua na vulagi. Ia cava mada oqo na vulagi? Dua e visitor. Dua e sega ni lewe ni vuvale. E yaco mai vakavulagi. Dua e sega ni lewe ni vuvale. Duru lotu mai Lasing. E dua na vulagi. E dua mai tiko gade ena loma ni nomu vale. Dua e sega ni lewe ni nomu vale, gade mai, e? Maci, rorogo vinaka vei au na kena ivakadewa e vakaraitaka mai na duru lotu. Nomu vunilagi. Dou rorogo vinaka tiko vei au na kena vakadewa vakanadroga, e? Nomu vunilagi, e? Qasenivuli. Io. Mai? Ni da wilika toka mada ga na ulutaga ya na mataka nikua, ni vaka ni sa veitalanoa tu kina. Ya na taro eda na taroga ena mataka nikua, ena ulutaga ni noda lesoni. Se o cei na vulagi e tiko oqo me na laurai oqo ena nomu loma ni bai? O cei na vulagi ena noda loma ni bai? Ka da rawa ni da wilika na ulutaga, qasenivuli. Da qai sarava na iyaloyalo e tiko ena buto ni ulutaga. E dua na iyaloyalo eda raica tiko kina. Dua na marama, dua na peleti vua ni kau beka. Da qai raici koya tiko ena yasana. Ni da raica, sa da rawa ni raica e dua na iyaloyalo vei koya tiko ena yasana. Rairai vakaloloma toka. Sega beka ni dua na ka e tu vua. Ni da raica tiko na yaloyalo, qasenivuli, vei au mada ga sa via tukuna tiko vei au se o cei na vulagi ena noqu loma ni bai. Totoka mada kea, qasenivuli. Vinaka vakalevu Moise, vinaka vakalevu. A cava na veibasai ni vulagi? Kevaka eda sa kaya ni vulagi e sega ni lewe ni nomu matavuvale, e dua e gade mai. E? E dua eda dau nanamaki meda sotava. E? Ni tavali mai nomu senivale. Ia cava qo na, kevaka sa vulagi oya, ia cava na kena veibasai? Taukei, taukei, qasenivuli. Kena veibasai tiko na taukei. Ia na vulagi koya vakaraitaki tiko qo me matata vei keda ni bera ni da curuma ena loma ni lesoni. Na vulagi e vica tiko na mataqali vulagi eda rawa ni kila. Tiko na vulagi era dau vakatokai me ra vulagi taukei. Era tiki ni matavuvale, era lewe ni matavuvale. Dua tale na vulagi eda sega ni dau namaka, ka ra basika tu ga mai vakasauri, ka ra sega ni namaki na nodra dau lasika mai ena noda matanikatuba ena vuqa na gauna. Me vaka sa vakaraitaka tiko na cauravou, e dua na mataqali vulagi ko tou na vulica tiko nikua, ko e kauwai tiko kina. Kau vakalesui keda wale ga ena Marika wase 28, ena noda lesoni ena siga, na macawa sa oti, ena tikina e 28 ki na 30, ni taroga tiko na tamata, na vunivunau oqo, i vei vei rau na vunau e bibi. Ena qai da laki sikova tiko yani me da raica tiko kina na mataqali vulagi vakacava ko e vinakata tiko oqo o Mosese me vakaraitaka vei ira ka tiki tiko ni dua na bula e dodonu me bulataki ena ilakolako ni waraki tiko na Kenani vou. Au vakaraitaka tiko na, vakararamataka tiko na vosa na vulagi. E vica na mataqali vulagi da rawa ni vakatoka. Dua na vulagi taukei me vaka au sa vakaraitaka oti tiko. Era itaukei, era lako tiko mai, era doudou, era na sega ni rere, era na ka ga era via tara, na ka ga era via kania, era na kania. Ia e tiko e dua na mataqali vulagi eda sega ni namaka. Me vaka na iyaloyalo sa vakaraitaka tiko na cauravou, na iyaloyalo tou raica tiko qo, e itaukei ni vale vata kei na irairai kei koya na nona vulagi. E rairai duka beka, e rairai sega beka na isulu, e rairai walokai tu na kena irairai. Na cava na duidui ni veiqaravi o iko na vakayacora na itaukei ni vale vei rau na duidui na vulagi ko e vinakata me vakararamataka tiko ena mataka nikua? E toka mada kea, qase. Vinaka vakalevu sara, Soni. Dua tale ga na vosa ni vakanananu ni bera ni da toso ena mataka nikua. Noda wili gusu. Dua tale ga na vosa ni vakanananu ni bera ni da toso noda vuli Vola Tabu na mataka qo. Okay. Na vulagi e lako mai lomalagi, era italaki. Era italaki mai lagi, era italaki mai lagi. Koya gona e rau sega ni duidui o koya e lako doudou mai ni sema tiko ena vulagi, kei koya e lako mai e vulagi dina mai. Ia, era vakavu, e vakavuna o lomalagi na nodra talaki mai. Vinaka vakalevu. Totoka, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, Miss Kulagi, vinaka vakalevu. Vakarua na wase 10, tikina e 19. E? Vakarua na wase 10, ena tikina e 19. Au sa na wilika toka yani vei keda. Ia mo ni lomani ira na vulagi, ni kemuni a vulagi mai na vanua ko cei? Ko Ijipita. Ijipita. Okay. Kena ibalebale ni tiko ena vulagi, kena veibasai e dua na cava? E dua na itaukei. E? E dua na itaukei. E kaya tiko na tikina qo, mo dou lomani ira na vulagi, baleta o kemudou sara mada ga dou a cava? Dou a mai. Miss Vaikau mai. Vulagi taumada. Dou a vulagi taumada. Vinaka vakalevu, no? Baleta o kemudou dou a vulagi, dou a vulagi taumada o kemudou. E? Vakaraitaka tu na duru lotu na vulagi vakalomalagi, e? Vakaraitaka tiko dua na itukutuku tiko na Vakatekivu na wase 18. Nodratou basika mai o ratou na lewe tolu na vulagi ena nona tiko voli o Eparama, e? Ena nona veikacivi na Kalou. Mai na wase 12 ni Vakatekivu, lako tiko mai sa mai yaco oqo ena wase 18, e? Wase 17, da raica kina na ivakatakilakila ni dua na veiyalayalati a vakayacori vei Eparama. E? Ena wase 18, mai vakavatukanataki kina e dua na iyaloyalo oqo ni vulagi vata kei na iTaukei. E? Ia, o Eparama mada ga vakataki koya, o koya e vulagi toka va na vanua cava? Va na vanua mai tu kina qo. E? Baleta o koya e kacivi mai. E? E dua na ilakolako lako tu mai kina o koya, tukuna vei koya na Kalou, biuta na vanua oqo, au na, ko, mo lako e dua na vanua, au na lai vakatakila vei iko. Ena yalo vakabauta, muria mai o koya na vosa ni Kalou ena dua na ilakolako. Mai dabe toka kina o koya e dela ni uliu ni vanua oqo, ena gauna rau sa veitalanoa oti kina vata kei Loti. O Loti sa tiko oqo ena bucabuca e ra, ka sa voleka sara tiko o koya ena koro cei? Sa tu sara ga o koya ena koro Sotoma kei Komora. E? Dua na iyaloyalo ni vulagi tiko e ke. Tukuni sa yaco mai vaqo o ratou na vulagi. Kauta mai o Eparama na bese ni wai, me mai savui kina na yavadratou. E? Moku tale ga na kena manumanu. E? Vakasaka, e duidui na kakana e basika ena siga oya ena vale nei Eparama. Ena ilakolako tale ga oqo, dua tale na kalougata basika kina ena nodra, na kena bibi na noda dau hostaki ira na cava? Noda dau kauwaitaki ira na vulagi. Se vakacava? E levu na italanoa tu ni Vola Tabu me baleta na kena kauwaitaki na vulagi. Okay? Ena ilakolako kai tiko ya, mai yalataki tale ga kina ni na cava? Ni sa na kena mai vakavatukanataki na vosa ni yalayala ni na yaco me na matanitu levu o cei? O Eparama, ka na laurai vei ira na nodra kawa. E? Dua ga dre mo se na vakanananu. Okay. Toso na noda lesoni ni mataka nikua. E? Bera ni da raica na vulagi, de ka dau me da raica mada na ivakarau ni bula e nona e dua na iTaukei. E? O cei iTaukei ena lesoni ena macawa? Tou raica mada. E? Okay. Na lesoni na macawa oqo, o koya na ikarua ni yasa ni nona ivunau na Kalou ka solia vei Mosese. Na macawa sa oti eda raica tiko kina mai na imatai kei na ikava ni vunau. E? Mo lomani Jiova na nomu Kalou. E? Na ivalavala ni noda lomani koya na Kalou. Karua ni vakaraici tiko na lesoni na mataka na macawa oqo. Na ivalavala ni noda lomani koya na iTaukei. Se vakacava? E? Warai tiko. Na kena bete, da raica na itukutuku na macawa oqo. Da raica kina na itukutuku me baleti koya na dauniveibuli. Ne? Da raica ni vunau tiko na tamata ni Kalou ena macawa oqo, vata kei na rau vakaitavi tiko na lumuti ni Kalou. Rau mataka nanoa, vakaraitaka tiko na italatala ni da yaco mai ena nona iserau na Kalou, da raica na noda, dua na vosa vakayagataka o koya. Malumalumu. Na noda tawa cava? Na noda tawa yaga, e? Io. Tawa yaga. Na noda tawa yaga. Baleta na cava? Ni qai dola ga ni Vola Tabu, o koya e bulia na vuravura, se vakacava? Na veika kece ga e sinai kina. Vaka e kaya tiko na Same wase 24. A veivanua kei ira era sa tiko kina. Na veiyaloka ni mata, na veivale, na veiyaloka ni mata, na sema tiko mai na mataka nikua, da mai veirai tiko qo. E? Qo na Kalou kece. Okay? Na vale eda tiko kina. O cei solia na kena vakanananu? O cei solia na kena plan? O cei solia na kena ituvatuva? E? Oti mai na veibuli, bulia rau na Kalou na vuravura. E sega ni dua na ka e rau vakayacora rau o Atama me rawa ni rau vakabulai rau kina. Na kedrau kakana, na veika kece e bulia na Kalou. E? Cokonaka vei rau na Kalou na were o Iteni. Okay? Buli na vuravura, sa qai mai biuti rau tu dua na kena capital, dua na kena koro turaga o Iteni. Cokonaka, duatani. E? Solia vata na kena itavi. Vakacava ni sa bale na tamata? Dua na ka e bulia rawa? Sega. Gauna kacivi kina o Noa, na design mada ga ni waqa ya. E? E solia mai na Kalou na kau me lai ta, na kena irairai. E? E nona kece na Kalou. Vakacava na vale tabu? Vakacava na vale tabu? E? Dou tara e dua na vale meu tiko kina ena kemudou maliwa. E? Na design ni vale tabu, na veika kece me tu i loma. O cei nona vakasama? E nona vakasama kece na Kalou. E? E sega ni dua na ka. E tutu na macawa oqo, e sega ni dua na ka e noda. Okay? Dua ga na mo se na vakanananu ni bera ni da toso ena mataka nikua. Da se vuli, da se tiko ga ena vakasama ni vulagi. Na taro via taroga ena mataka nikua vei kedatou na lewe ni vuli. Na vulagi e lako tiko mai, e levu na nanamaki ena kauta tiko mai vata kei koya. Kau vakabauta ni ya na noda rai, vakabibi o keda na iTaukei, baleta o keda na iTaukei, e dua na ka eda dau, e tiki ni noda bula na vakavulagi. Me ra lako mai na vulagi. Na vakanananu au kainaka tiko ena mataka nikua, e sega ni baleti ira na vulagi iTaukei, baleti ira na vulagi ka ra kauta tiko mai vata kei ira na tagi ni lomadra, na nodra lomaleqa, na nodra taqaya, na icolacola ni bula, kei na veika era lako curuma tiko mai ka sa sega ni dua na vanua era kunea kina na vakacegu, ka ra sa na rawa ni vakatokai kina me ra vulagi ena draki ni bula era lako curuma tiko mai. Ia, kainaka tiko na ulutaga na vulagi, na mataqali vulagi vaka oya kau vakabauta, qasenivuli, ulunivuli, era tiko ena yasa ni noda veivale, ena duidui ni vanua era tiko kina. Na taro vinakata meu vakananumi kedatou rawa kina ni bera tou tomana tiko na vuli, na iyaloyalo cava era na mai sarava na vulagi era raica tiko mai na noda bula se ra sa tiko ena noda loma ni bai. Era na mai qusi beka na wai ni matadra, ena mai sotavi beka na icolacola bibi era colata tiko mai, era na raica beka na vakacegu, se gaunisala cava o iko e dua na itaukei ni loma ni bai mo vakatakila kina vua na nomu vulagi na vakacegu koya o iko sa vakila rawa tiko. Baleta kevaka e sega mada ga niu vakacegu, au na laki vakaceguya vakacava e dua na vulagi ka colata tiko mai na nona icolacola bibi? Ya toka mada ga, qasenivuli. Vinaka vakalevu Soni, vinaka vakalevu na vakanananu ya ena mataka nikua. Na vuna au kaya tiko kina vei keda ena mataka nikua ni bera ni tou lai raica na ka me baleti koya na vulagi, o vakaraitaki keda tiko ena kena bibi me vakila kevaka sa vulagi o koya, o cei na kena, o cei na itaukei, se vakacava? E? Baleta ni na basika mai na vulagi, o koya ena mai raica na nona ivakarau e dua na cava? O koya sa itaukei tiko. E? Amen. O koya sa itaukei tiko. Io. Na iyaloyalo ko rai tiko na mataka nikua, ko tiko ya na wase 18 ni Vakatekivu. E? Na ivakarau ni bula rau mai sotava na vulagi na gauna rau basika mai kina. E? Vei Eparama. Na ka e tu vei koya, na ka e vakarautaka. E? Ena sega ni rawa ni mai lomadei o koya na vulagi, kevaka o koya mada ga na itaukei, vaka tale tu ga na ivakarau ga ni dua ga na vulagi. Se vakacava? E? Dua na taro, qasenivuli. Na taro, e? Mai sava. Au rogoca tiko na Na Vakatekivu na kena wase 5. Na vosa ni yalayala na Kalou vei Eparama. Eparama, ira na nomu kawa era na tiko vulagi ena dua na vanua mai Ijipita 400 na yabaki. Io, na taro, e cava na vuna e via vakaraitaka kina na gaunisala oqo na Kalou vei Eparama vei ira na Isireli, me ra sucu mai se me ra tekivu yavu mai, me ra tiko vakavulagi? Ia e dua na taro levu. A cava na vuna ka sega ga kina ni vakatara na Kalou me ra tauyavu ga ena dua na vanua ka me ra kakua ni vulagi? E rua na iyaloyalo au vakasamataka tiko mai, e cava na vuna na Kalou e vakatara kina o ira na nona lumuti, o ira na digitaki, me ra tauyavu ena dua na roka ni bula, me ra bobula mai, ni bera ni ra na mai tiko sautu. Ia na taro levu au vaka au taroga tiko. Na Kalou a rawa ga ni tukuna vei Eparama me ra tekivu ga na Isireli ka ra sega ni tiko vakavulagi, au na rawa ni tukuna me ra taukei ga. E rua tiko na iyaloyalo oqo au sarava tiko, na duidui ni nodra roka ni bula na iTaukei vata kei na bula ni tamata e vulagi. Oqo e rua na bula duidui. Ko taukei na rawa ni eda na kila vakavinaka o koya e taukei, e doudou, o vulagi ena sega ni doudou beka. E via vakasucuma na noqu vakasama tiko, e rai dua beka na iyaloyalo e yavutaki me via vakasucumi na nodra bula na Isireli, na yalo ni loloma se na yalo ni ra vakanuinuitaka tiko. Veitalia ni ra tiko me ra nuitaka tiko e dua na, ni ra nuitaka tiko e dua na Kalou, e. E, ia wale ga na noqu taro, qasenivuli, au taroga tiko mataka nikua, e via vakatara tiko na Kalou me ra vulagi vei Eparama, me vaka na nona vosa ni yalayala ka sega ni vakatarai iko me ra tiko tudei. Yaco taumada ga i kea, qasenivuli, na noqu vakataro. Vinaka vakalevu, qasenivuli, au vakuria na vakanananu. Seva, yadra re, yadra re. Na vakanananu e taroga tiko o Seva ena mataka nikua, e. A cava na yavu ni nona kauti ira na Kalou, ni dodonu me kauti ira ga vakadodonu, kevaka era sa nona digitaki me vaka na veiyalayalati a vakayacora vei Eparama, me a kauti ira vakadodonu sara ga i Kenani. Qai vaka me jaivataki ira na Kalou tale i Ijipita me ra laki tiko vulagi mai kina. Na taro e taroga tiko o Seva ena mataka nikua, na cava na yavu ni nona veivakauti kea na Kalou? Kau vakabauta ni tou a vulica tiko mai, tou sa suka tiko, tou sa suka lesu tale tiko ki na Lako Yani, ki na ivola ni Vakatekivu wase 18. Tou na suka sara ena Vakatekivu wase 3 ena tikina e 15. Qo na yavu ni nodra vakabobulataki na Isireli. Baleta na cava? Me mai vakadinadinataki kina e dua tale na kena itukutukuni eda rawa ni tukuna ena mataka nikua, era vulagi, era bobula. Era sega ni vulagi, era vulagi namaki beka nodra sa qai yaco yani, nodra sa qai yaco yani o Jekope. A biuta sara ga mai na itikotiko o Fero me mai raici Jekope, na tama i Josefa. Ia sa toso tiko na gauna, sa vaka me laki yali na nodra laki vulagi, era sa laki vakatokai me ra bobula. Qo sa tekivu me rabailevu na rarama ni vakanananu e tiko ena Vakatekivu wase 3 tikina e 15. Sa tekivu vakarabailevutaki tiko mai ke na iyaloyalo ni nona mai basika, me rawa ni basika kina na noda qaqa. Au nanuma e dua na ivunau au rogoca tiko na vica na vula sa oti, kau vakabauta ni dau rogoca. Ena kena tarogi tiko na taro, kevaka o keda eda Jiu vakayalo, eda bobula na gauna cava? Se cava eda qai vakatokai kina meda sereki, eda bobula mai vei? A sega tiko ni matata, qo me sa tekivu me rabailevu ni o keda na tamata tabu saka yani, era bobula vakayago na Isireli, o keda eda sa mai bobula vakayalo, ka mai basika kina na noda iVakabula o Jisu Karisito, o koya na vosa ni yalayala ka cavuti mai ena Vakatekivu wase 3, tikina e 15. Yaco toka mada kea na qase. Na. Totolo vakanananu ya. E? Taroga tiko na duru ni lotu. A cava na vuna? E? Kila ni sauma tiko na itukutuku ya, cici lesu tale na Vakatekivu na wase 3, e? Ena tikina e 15. Na veivaluvaluti ni vinaka vata kei na ca, e? Au vakavinavinakataka na taro e taroga tiko o brother Seva na mataka nikua. Na rawa wale ga ni o rawa ni o mai kauwaitaka e dua na vulagi vakavo, kevaka o a kila o iko e vakacava tu mada na ivakarau ni yalo ni dua e vulagi, se vakacava? Ena sega ni yalodei, e? Ena sega ni doudou. Qasenivuli, au tomana dua na vakasama ni vakaraitaka tiko ya. O na sega ni vakila na icolacola nei koya na vulagi kevaka o sega ni biuta na yavamu ena nona ivava vakavulagi. Kevaka o iko sa vakila ni o iko tale ga o a vulagi ena dua na gauna. Amen. O na tokaruataka na vakanananu ya. Kevaka o na sega ni vakila rawa ni o iko mada ga vakataki iko, o yau vakataki au, au a vulagi ena dua na gauna kau qai laki sereki mai. A ka ni rarawa ni o keda na sega ni raica, ena sega ni matata vei keda na icolacola e colata tiko mai na noda vulagi. Kevaka o sega ni vakila vakataki. A na vuna era kau kina i kea na Isireli me ra laki vakila mai na bibi ni dua na tamata e tiko vakavulagi. Me ra raica na nodra iVakabula, koya e sereki ira, tukuna o koya, au a sega li ni sereki kemudou mai Ijipita ena ligaqu imatau, ka vakarurugi kemudou, ka vakauti kemudou mai. E ya na vosa ni yalayala e vakaraitaka tiko vei keda, kevaka eda na sega ni vakila ni da vulagi ena dua na gauna, ena dredre vei keda meda na ciqoma na itukutuku e kauta tiko mai na vulagi, koya da na lako curuma tiko na kena italanoa ena lesoni oqo. Vinaka vakalevu. Na we. Raica mada na drau vakanananu tiko. Lai qasenivuli. Na vakasama ya, e qai veivakananumi na Kalou na gauna rau sa bera ni takosovi kina me yaco i Kenani. Na gauna ko sa na lai tiko vinaka, kana vinaka, vakavale vinaka, o dou qai dau vakananuma lesu tale na gauna dredre dou a tekivu mai kina. Ya na main key. Emeni. E veivakananumi na Kalou na gauna o na lai kana vinaka, o na tiko vinaka na nomu vale, o na vakananumi au. E veivakananumi tiko ga na Kalou vei ira na Isireli. Qai vakananuma mai na gauna ni dredre Ijipita ko a tiko vulagi kina. Kena levu. Vakarua na wase 8, e? Totoka na vakanananu ya, se vaka. E? Da sa mai toka oqo e dua na tai. E? Da rai lesu ena vanua da vulagi voli toka mai kina. Sega wale ga ni vulagi vaka e tiko soli. O bobula, e? Ratou a siro sobu toka mai vakaitaukei na lewe 70 oqo mai Kenani, me ratou lako mai Ijipita ena gauna ni dausiga levu oya. Ratou lewe 70, e? Ratou mai toka, ratou mai toka vakaitaukei baleta na cava? Sa taukei rawa tiko o Josefa na gauna ya, nona veivakarautaki na Kalou, lai vakadaberi koya rawa toka i kea. Sega wale ga ni taukei. O koya e kovana sara toka ga mai vei? Mai Ijipita, se vakacava? E? E dei na lomadratou. Ia na gauna sa mate kina o Josefa, sa veisau na veiliutaki. Vanua ya sa qai ratou vakila kina o ratou, sega. O keitou, keitou mai vulagi ke. E? Keitou mai vulagi ke. Mai na itaukei oya, e? Sema vakadodonu vua na dua na kovana. Bobula, e cava na gauna sa ra tagi kina, sa kacivi o Mosese me veikau tani mai Ijipita. Okay? Sivuli, mai brother. Na vakasama eda raica tiko. Au kila ni au tokona na vakasama sa cauraki tu ya vei rau na turaga. Au vakabauta e sega ni vakacavari sara tiko na vakasama. Ni da sa vakila, ni o sa kila, na vosa oqo sa tauci tiko vei ira na Isireli, me vaka ni kila ni o ni a vulagi mai Ijipita. Yet, na Kalou sa ga vinakata oqo me tukuna vei ira na ivakarau ni nomuni veiqaravi, se na ivakarau ni nomuni veikauwaitaki vei ira na vulagi, me kua ni vaka na ivakarau e caka vei kemuni mai Ijipita. Kemuni kila na ivakarau ni nomuni vakabobulataki, kemuni kila na mosi, kemuni kila na vakararawataki. Na veiqaravi o ni na vakayacora o kemuni, nomuni kauwai vei ira na vulagi era tiko oqori ena kemuni maliwa, me kua ni vaka oya, me duatani o koya. Na cava na vuna e duatani kina na nomuni ivakarau ni veikauwaitaki? Sega ni baleta niu vinakata mo ni duidui. Na nomuni ivakarau ni veikauwaitaki oqori e vakaraitaki ni noqu veikauwaitaki vei kemuni. Vinaka. Aleluya. Via kaya tiko na Kalou vei ira na Isireli, kakua ni veivakaduiduitaki. Right. Me vaka e vakaraitaka tiko na tikina e 17 kei na 18. O se bera ni basika mai qori na tikina e 19 na nodatou wiligusu. Toka na vakanananu. Sivuli, au vakuria wale ga na vakanananu, na vakalevu, tausavi na vakanananu ya. Na itatau nei Mosese. Ni sa oti na kena vakaraitaki na noda loloma vua na Kalou me vaka da raica tiko mai ena lesoni ena macawa sa oti. Ni laki ladeva na ikarua ni, ya na vuna, kevaka tou raica na lesoni ena macawa sa oti, na iotioti ni nodatou ulutaga, na imatai ni vunau, na kena mai vakaraitaki tiko ena Marika wase 12 ya, vua na vu ni vunau. Ni tukuna vua, taro tiko o koya, i vei iratou na ivunau qo e bibi. Ni laki na tukutuku na Turaga, ena tikina e 30, e laki tukuna o koya, e sega ni dua vei rau qo e bibi, sega ni dua e mamada. Tukuna o koya, e rau tautauvata vinaka sara ga na ivunau e rua qo, na iwasewase ni rua na vunau. Mai na imatai ni vunau me yacova na ikava, kei na kena ikalima me yacova na kena ikatini. E rau tautauvata, tukuna na Turaga vua, e rau tautauvata vinaka ruarua sara ga na ivunau. Ia ni da laki dolava na noda lesoni ni na macawa oqo, e vakaraitaki sara tiko ga kina na ivalavala ni bula e dua na iTaukei. O koya au a vakaraitaka taumada tiko, me vakila taumada o koya ni a vulagi, ni a bobula, e qai dua na nona iVakabula o koya sereki koya. Sa na qai rawa ni vakila o koya na bibi ni colacola e cola tiko mai na vulagi koya e basika tiko mai. E basika tiko kina vakanananu me cilivi na yalomudou. Au nanuma na wilika na tikina oya, na tikina, wase 10, na tikina 16. Ia mo ni ciliva na vuso ni yalomuni, ka mo ni kakua ni vakadomoqataki kemuni tiko. Ni basika na vosa na veicilivi ena wase 16 oqo, ena lesu ga ena veiyalayalati. Oqo ka ivakananumi tiko ga ni veiyalayalati a cakava na Kalou taumada vei ira. Ni eda kila e dua na vosa vakaperitania dau vakayagataki tiko na kate, na veicilivi ya, e dua na veiyalayalati. Oqo sa mai vakaraitaka kina na Kalou na kena bibi kei na kena titobu ni noda kauwaitaka tiko na noda bula vesuki, na noda bula vakavulagi, eda sa mai vakaitaukeitaki. Ena rawa duadua wale ga, tukuna tiko oqo o Mosese vei ira. Ia, mo ni ciliva na vuso ni yalomuni, ka mo ni kakua ni vakadomoqataki kemuni tiko. Sa na qai rawa ni o ni vakila na mosi kei na rarawa ni veivakabobulataki se na nodra tiko vulagi. Na toka mada qai. Na vale, Soni. Tou raica tiko na lesoni ni macawa, na Vakarua na wase 10. Raica tiko na ka e yaco ena vuku ni vunau, e? Mai tokaruataka tale tiko o Mosese na veika a yaco ena ivola ni Lako Yani, ena gauna a soli kina na ivunau, e? Mai na tikina e 19, e yacova sara tiko qo, mai na wase 19, e yacova sara tiko na tikina e 32. Ena nona sa siroma o Mosese, nona lai 40 na bogi, 40 na siga e dela ni ulunivanua. Ka tiko ke wilika na wase, mai na wase 9 ki na wase 10 qo. Tukuni tiko ni nona tiko mai koya mai cake ya, sega ni kana, sega ni gunu. E? Okay. E dua na veisorovaki vakayacora o Mosese, nona tiko mai cake, e vakatara na Kalou ni bera ni solia vei koya na nona ivunau. Me lala kece, me lala na nona dau. Me lala na nona bula. Vakasamataka, sega ni kana, sega ni gunu. 40 na siga, 40 na bogi. Sega ni koya na iyaloyalo mai vakaraitaka o Jisu ena nona mai bula vakatamata ena vuravura oqo. Ni bera ni tekivu na cakacaka ni veivakabulai. Nona vakalalai koya ena vukumu kei na vukumu. Okay? E qai kani tuta na gauna e siro sobu mai kina o koya. Sa qai mai sotava o koya ni o ira na kawa ni tamata oqo era qaravi cava? Era qaravi matakau tiko, tiko ya na Lako Yani na wase 34. Okay? Mai na wase 33 mai 34. Sa yaco mai o koya na boto ni ulunivanua. Qai raica o koya, ira qo era cava? Sa duatani tale na iyaloyalo ni Kalou. E? Sa ra kaya ira, berabera mo Mosese. Mai, ko na Kalou ga ko e veivakauti mai Ijipita qo, me dua na kena, dua tale na bulumakau lailai ra mai qarava tu. Kena na yaco mo Mosese sa qai cava? Nona levu ni rarawa. E? Vodo tale mai vei koya na yalo vakacava? Na yalo vakatamata. Kavoro kea na ivunau ni Kalou. Tukuni vaqo, 40 tale, 40 na bogi. Sa qai mai vakalalata, vakatara tale na Kalou. Vakatonaki tale kina na bula nei Mosese, sa qai mai masulaki ira o koya na Kalou ni bera. Masulaki ira tale vua na Kalou me kerea na veivosoti. Ni bera ni yaco tale vei koya na veikacivi ni Kalou. Me lesutaki tale mai ena dela ni vanua me nona kauta cake o koya e rua na vatu rarama me qai lai vola tale mai na Kalou. Tiko na wase 9. ena iqaqalo ni ligana na vatu raraba. Tukuni, e yaco yani o koya i cake ya, lesuva tale o koya na process vata ga tiko mai kina e liu. 40 tale na siga, 40 na bogi, nona tiko tale e liu ni vanua. E? Vakaraici tiko kina na tolu na phase ni nona bula qo o Mosese, e? E vakaraici vei 120 na siga na nona vakatara na Kalou me lako curuma tiko o koya na dredre oya ena nona lolo masumasu me rawa ni ra matai vakataki o koya, me rawa ni vakatokai o koya me dua na itaukei, ka ciqoma na nodra bula, na bula ni dua na vulagi, vaka ga na bula mai Ijipita, ko ra kauta tu mai qo, sa mai tu qo vua na loma ni lekutu ena boto ni ulunivanua. E? Qasenivuli, au tomana mada ga na vakanananu. Au tomana mada ga na vakanananu ni vakaraitaka tiko ni se nanuma rawa. Au kila e dua na iyaloyalo ni taukei e vakaraitaka toka o Mosese. Dua na iyaloyalo ni taukei. Na nona sa siro sobu mai ya, e tiko ya ena Lako Yani wase 30, 31 kei na Vakarua qo wase 9. Talanoataki tiko kina na iyaloyalo ni nona sa sirova sobu mai. E ka e qai marautaki kina vei au ni na Kalou sa kila tiko na ka e yaco tiko na boto ni ulunivanua. Sa matata tiko vua na iyaloyalo ya. Ia o Mosese e sega tiko ni kila e dua na ka. Ena levu ni nona kurabui, na kidacala, ena nona nanamaki na gauna e biuti ira tiko kina, ko era se vakatokai tiko qo me ra vulagi. Ena ilakolako ni gadrevi tiko me ra sa laki vakaitaukeitaki ena dua na vanua. Ena iyaloyalo ni nodra sereki, kei na iyaloyalo ni nodra kau tiko mai, kei na iyaloyalo ni yalo ni nodra ciqoma na itukutuku mai vua na Kalou, na gauna qai lesu mai kina, qai raica e dua tani na iyaloyalo veibasai sara ga. Na tatau bibi e tataunaka ena nona kaci tiko mai na ulunivanua o Saineai ni bera ni cabe cake o Mosese, me sa qai lai kauta mai na vatu. Na itukutuku a vakadewataka tiko mai na Kalou, na imatai sara ga ni itukutuku, me kakua vei iko na kalou tani, ko i au duadua ga. Ia ni qai lesu mai o Mosese, sa raica o koya na veibasai sara ga ni ka ya sa qai tukuna oti na Kalou, era sa cakava tale tiko qo. Era sa vakadeitaka tale tiko qo na irairai ni vanua era tiko vulagi tiko mai kina. Au qai marautaka na vakanananu ni vakaraitaka tiko o Mosese. Sa qai biuti koya na ivava ni taukei, me sa vinakata tiko o koya me vakataukeitaki ira na vulagi, koya e maroroi ira, koya era tiko voli qo ena nona loma ni bai. Eda sa rawa ni kaya ni o Mosese sa itaukei, o ira na Isireli era kau tiko qo, era sa wili tale tiko ga vakavulagi. Era wili tiko vakavulagi. Na gagadre tiko nei Mosese me vinakata me ra raica na gaunisala e dodonu me ra muria ka talairawarawa kina me ra ni ra vakatokai me ra itaukei. Ia na gagadre levu nei Mosese. Ia da raica na iyaloyalo kei Mosese ke dua na ka nona sega ni tara rawa na vakanananu ya. Ena levu beka ni viakana, ena levu beka ni oca, ena levu beka ni wawale, ni 40 na siga, 40 na bogi nona tiko mai na ulunivanua. Na ka kece qo sa sega ni tara rawa o koya. Kaburaka kina i rawa o koya e matadra na ivunau, ka voro kina na imatai ni veiyalayalati koya e cakava na Kalou, koya e vola mai na liga. Da qai raica toka i kea, e sega ni yaco wale ga i kea koya na itaukei qo. Ena nona sasaga, ena nona gagadre. Sa lai tukuna mai vua na Kalou, meu sa vakavoutaka tale na noqu veiyalayalati, meu sa digitaka tale me ra sa vakawabokotaki qo, o iko ga na nomu kawa mo dou sa kuria tomana na ilakolako. Sa qai baci masu na itaukei. Au sa na biuta tiko me yaca i Mosese o itaukei. Sa qai masulaki ira tale na vulagi me lomani ira na Kalou, me dolava na mata ni lomadra. Ya na vuna e mai vakaraitaka tiko kina na tikina 16, vakamamasu tiko o Mosese, dou ciliva, mo ni ciliva na vuso ni, cilivi na vuso ni yalomuni, me rawa ni noni ciqoma kina na itukutuku mai vua na noda Kalou. E toka mada i kea, qase. Na vuli, ni qai mai vosataka tiko o Mosese na kena cilivi na yalo. Baleta o koya sara ga vaka tiko e kila o koya na yalo koya, ni vakarau ni yalo, ni sega ni a cilivi. E? O wilika mada vei keda na ka au a vakaraitaka tiko ya, e? Ena iVakarua na wase 9, e? Ena tikina e 9, ia kau a cabe ki na ulunivanua meu taura na vatu raraba, io na vatu raraba ni veiyalayalati sa ia vei kemuni ko Jiova. Au a qai tiko ena ulunivanua ka siga 40 ka bogi 40, au a sega ni kana, sega ni kana madrai se gunu wai. E? Tikina 15. Au a siro, au a qai siro, vosoti au, au a qai lesu ka siro sobu mai na ulunivanua. A sa waqa tiko na ulunivanua ena buka, kau sa kauta na vatu ruarua ni veiyalayalati e ligaqu ruarua. Kau a qai rai yani ka raica, kemuni sa kitaka oti na ka ca vei Jiova na nomuni Kalou. Kemuni a bulia oti Vei kemuni e dua na luve ni bulumakau, sa vakawaicalataki kemuni, sa lesu tani vakasauri mai na sala sa vakarota vei kemuni ko Jiova. Tikina e 18. Au a qai cuva sobu ena mata i Jiova me vaka e liu, siga 40, bogi 40. Sega ni kana madrai se gunu wai, ena vuku ni nomuni valavala ca kece ga. Kemuni sa ivalavala ca kina, ni kemuni a caka ca ena mata i Jiova me vakacudrui koya. E? Tikina e 25. Ia kau a qai cuva sobu ena mata i Jiova ka siga 40 ka bogi 40, me vaka kau a cuva sobu e liu, ni sa kaya ko Jiova ena vakarusai kemuni. Au a masu kina ki vei Jiova ka kaya, kemuni na Turaga Jiova, mo ni kakua ni vakarusai ira na nomuni tamata kei na nomuni votavota, ko ira kemuni a vakabula ena nomuni vakaturaga, ko ira kemuni a kauta mai Ijipita ena ligamuni kaukauwa. E tolu mada kina. E? E tolu na, vosoti au, sa vakayagataka na vosa vakaperitania au. E tolu na phase ni 40 na bogi, 40 na siga e lako curuma o Mosese. Vaka e kaya tiko o Soni, e? Me rawa ni cilivi na yalona, e vakatara na Kalou me cilivi na yalona na tamata qo. E? Na dauniveiliutaki qo, na iTaukei, me rawa. E? Ni ciqoma ki, ni sa na sega o koya. A mai dabe o koya ni tutu ni dabe tiko o koya. Me vakaraitaka na iyaloyalo nei Jisu as an intercessor. Okay? As an intercessor. Me masulaki ira na tamata qo vua na Kalou. Okay? Au sarava kina na iyaloyalo ni Kalou qo sa mai vakatuyataka o koya na iyaloyalo ni Kalou qo ena wase 34 ni Lako Yani. Ena tikina e 4, tikina e 4, tikina e 5, e? A sa lako sobu ko Jiova ena o, ka tu vata kaya mai kea, ka kacivaka na yacana, na yaca i Jiova. A sa lako tu e matana ko Jiova, kacivaka, ko Jiova, ko Jiova na Kalou, sa yalololoma, ka dau lomasoli, sa vosavosa vakadede, ka levu na nona yalovinaka kei na dina, sa dau yalovinaka tiko vei ira na veiudolu, sa sega ni cudruvaka na caka ca kei na talaidredre kei na ivalavala ca. Ia sa sega ni vakadonui ira na cala, sa cudruvaka na nodra caka ca na qase vei ira na luvedra kei na makumudra, ka yacova na ikatolu ni tabatamata kei na kena ikava. A sa cuva kusarawa ki na qele ko Mosese ka masu. Totoka na vakanananu qo, se vakacava? E? Keda na veiwekani na mataka nikua. Rawa ni o ciqomi ira na vulagi vakavo wale ga. Matai, ni o vakila ni o a vulagi. Kena ikarua, ni o vakila na kaukauwa ni loloma ni Kalou. Na Kalou dau vosavosota vakadede. Au vakawilika tiko na itukutuku, vakaraitaka tiko na cauravou, o Brother Save, ena vuku ni veiqaravi ratou vakayacora tiko na marama vua na italatala qase, talatala ni valu. Au vakavinavinakataka na Kalou na ivakarau, na vica ga na gauna sa oti da sarava tiko kina na iyaloyalo ya ka biu tiko ena monalivaliva, se vakacava? Sega li ni vakarau ni dua na iTaukei oya, nona kauwaitaka e dua na vulagi. Emeni. Siro sobu me rawa ni vakayacora na cakacaka ni veisorovaki vaka cakava oqo o Mosese. Turaga, ni nanumi koya tale ga ena nomuni matanitu. Tale oya, se vakacava? Koya vata ya tukuna tiko o Jisu vua na vu ni vunau oqo ena Marika na wase 12, se vakacava? Vakacava e dua e caka ca vei keda? Misi, drau sota. Kemu. Se na iyaloyalo eda raica oqo vei Mosese. Tiko o koya ena kena maliwa na Kalou kei na dua na vulagi me sorovaki koya. Kerea vua na Kalou, Turaga, kerea mo ni nanumi koya tale ga ena nomuni matanitu, baleta o yau au a tiko vulagi tale ga ena dua na gauna o ni a nanumi au. Dua ga na vosa ni vakanananu. Qasenivuli, au vakavinavinaka na vu ni vakanananu ni vakaraitaka tiko. E a na loloma koya e sega ni vakagusu. Vuqa vei keda, da raica ga e dua, au sa lomani iratou dina na matavuvale oya. Au sa lomana dina na gone oya, na ka e lako curuma tiko. Ia, eda sega tiko ni tovolea meda daramaka na nona ivava na vakaloloma ya. Meda vakila tale ga na bibi ni colacola e colata tiko ena gauna e sotava tu kina na dredre. Baleta ni da vakila ni da tamata vesuki, eda tamata ivalavala ca, eda tamata vulagi, eda gadreva e dua na itaukei me vakaitaukeitaki keda. Ia kevaka eda na sega ni rawa ni vakila na bula oya, au vakabauta ni da na guilecava tiko ga. Au vakavinavinaka kina na vakanananu ni vakaraitaka tiko. E a dina na iyaloyalo ni kauwaitaka na vulagi, se lomani ira na vulagi. Me vaka e vakaraitaki tiko oqo ena Vakarua wase 10, tikina 17 me yacova na tikina 19. Kevaka e sega ni cilivi na yalomudou, kevaka e sega ni cilivi na vuso ni yalomudou, eda na cavuta dina ga na vosa ni vakaraitaka tiko. Sauti koya, rauti koya vinaka. Eda sega vakadua ni doudou meda na cavuta na vosa ya. Eda vinakata meda tokara na ivava ni koya na itaukei dauloloma, na itaukei ni matanitu dauloloma, na itaukei ni kena ni vou, koya eda vakanamata tiko kina oqo ni nona itovo na dauloloma. Na veibasai ni ka e nanuma o vuravura meda na tukuna, eda qai cakava. Ka da sega ni loloma wale ga vakagusu, e tu cake sara ga meda cavuta na ikalawa, meda vakayacora na veiqaravi eda rawa ni vakayacora, me ra raica, me ra rawa tale ga ni vakatokai me ra itaukei o ira era tiko vulagi tiko, ka vakayacori tiko vei ira na veiqaravi. E a toka mada keda, Sivuli. Na vuli Soni. Koya na vuna da raica tiko kina ni da raica na itukutuku ena macawa oqo. Na veitikina meda vulica ena macawa oqo. Matai sara tu ga ni tikina, sega ni Vakarua na wase 10. Matai sara tu ga ni tikina, na Marika na wase 12, na tikina e 29 ki na 31. E? O kaya tiko na itukutuku oqo, ka sa dua na vunivola sa rogoca na nodra veileti. Vosoti au. A sa kunea ni sa vosa vakavuku vei ira ko koya, sa qai lako mai ka tarogi koya. E? Na vosa vakavuku ko tou mai wasea tiko na mataka nikua. E? Ni ra raica o ira ya, e duidui, e? E duidui ni vakarau mada ga ni veivosaki. Na ka e kauti koya mai na vunivola oqo vei Jisu, na duidui ni veivosaki. E? Na iduidui ni vakamacala. Na iduidui ni vakanananu. Mai na nodra vakanananu ka ra dau veiwasei tu ga kina o ira. E? Tukuni vaqo, nona lako tu ga mai o koya, nona rogoca o koya na vosa vakavuku ka vosa tiko kina o Jisu. Qai kaya o koya, a ivakaro cava sa kena imatai ena ivakaro kece ga? Sa kaya vua ko Jisu, sa imatai ni vakaro kece ga. Rogoca. Mo rogoca na Isireli. E, lesu tale vua noda lesoni na macawa sa oti, e tiko ena Vakarua na wase 6. E, kaya vei koya, ni o sa rogoca mai qori na e dua na vosa vakavuku, ia ni o sa yaco mai ke, o koya via kauta mai na nona vakilakila, se vakacava? E? Qai mai tukuna vei koya o Jisu, mai dolava na nona vosa vua o Jisu. Mo rogoca na Isireli. E? Lako mai ke, kakua ni vakilakilai iko, vakatautaukeni iko. Mo mai cava? Matai ni ka, mo mai vakarorogo. A cava mo rogoca? O Jiova na noda Kalou, ko Jiova sa dua bau. Mo ni lomani Jiova na nomu Kalou ena lomamu taucoko, na yalomu taucoko, nomu nanuma kece ga, na nomu kaukauwa kece. A kena ikarua oqo, mo lomana na kainomu me vaka ko sa lomani iko. Sa sega e dua na ivakaro sa uasivi ena ivakaro ruarua oqo. E? Ka via kaya kina na Kalou. O na vakaraitaka vakacava na nomu lomani koya na Kalou? Ra vakaraitaka vakacava na nomu lomana na Kalou? Talairawarawa. Talairawarawa. E? Kena ikarua, nomu maroroi na nona ivunau, vaka da raica tiko na macawa sa oti. Ena laurai vei, ena laurai vei ira na vulagi era tiko wavolita na noda loma ni bai. Se vakacava? E? Era dei tukutuku. Matai, ni sa totoka na noda veiwekani vata kei na Kalou, noda maroroya na nona ivunau, ena laurai ena noda bula veimaliwai. Koya au raica kina e tukutuku tiko qori ena iVakarua na wase 10. E? Vakayatuyatutaka mai kina na tamata ni Kalou o Mosese na ivakarau ni dua na intercessor. E? Na ivakarau ni dua e kauwaitaka na vulagi, e kauwaitaka e dua e caka ca vei iko. Okay? Kauwaitaka e dua ko sega ni rawa ni sauma lesu vei iko na loloma oya, se vakacava? Koya, ena tikina e 10 lako sobu, ena wase e 10 lako sobu. Vakayatuyatutaki tiko kina o Mosese, vakaraitaka tiko. Taura e 120 na siga. Nona saga wale tu ga na Kalou me ciliva na yalo i Mosese, me raica rawa na iyaloyalo dina ni Kalou. Ni bera ni taura na vatu rarama, na nona itovo na Kalou, na nona ivunau me solia vua. Aleluya. Vakasama qo ni loloma. Tou sa raica na Marika wase 12. Ni saga me vakamatata tiko qo o Jisu vua na vunivola mai taro qo vata kei ira kece era vakarorogo tiko. Matai ga ni itavi qo, mo kila, mo vakadeitaka ni dua tiko na Kalou bula. Lomani koya ena yalomu taucoko. Once you realize na loloma ya, kei na kena savu na loloma ya vei iko, kei na nomu, how do I say this in Fijian? That you don't deserve this love. E lomani iko, dina ga ni sega ni dodonu me lomani iko, se sega ni dodonu me nomu votavota na loloma. E lomani iko kina na Kalou qo. E tavi sara ga e tarava yani ya, e rau veimuri sara ga yani. Ni o sa vakila ga na nona loloma, lomani koya, na loloma vata ga ya me laurai na nomu bula. Mo sa vakaitovotovotaka me laurai vei ira na vulagi. Marautaka na nodatou ulutaga, e sega ni tukuna o koya na vulagi. E tukuna o koya na vulagi ena nomu loma ni bai. Qo e sa sega ni vosa na Kalou, e sega ni kaya the stranger, na tamata vulagi ya. O kaya tu mai ya, o kaya tu mai ya, o kaya tu mai ya. Sa kaya o koya qo na nomu loma ni bai. Ni yaco yani vei iko na vulagi qo. Se dua na kena vakaraitaki e taura ni matata vei kedatou na mataka nikua. Ni o raica ni takoso e dua na gagadre ena nomu bula, se na bula ni nomudou matavuvale. Ni lako yani na kerekere, ni lako yani na vakamamasu, ni o raica ni dua e gadreva na veivuke, e basika yani vei iko, tavale matamu. Sa tiko na nomu itavi mo vakaraitaka na loloma e vakaraitaki vei iko. Naka. Na vale, brother Sami. Dua tale ga gadreva meu sena na vanua ni bera ni tou sa na mai tini tiko ena mataka nikua. Naka, qasenivuli, vakalekaleka sara. Niu mai raica tiko na nodatou lesoni nikua, tou na via raica tiko kina na iyaloyalo rabalevu ni veivakabulai ni Kalou mai Ijipita, na iyaloyalo vata ga ya e dodonu tale ga meu na mai rokataka na iyaloyalo ni veivakabulai vei ira na vulagi era na tiko e loma ni vale. E talei niu tomana wilika tiko na nodatou lesoni tu vaqo, na ivakasala vei ira na Isireli oqo ena gaunisala mera ciqoma kina ko ira era raici sobu tu. E sega ni ka rawarawa vei ira ena gauna makawa ni ko ira oqo e dodonu mera butuki sobu na veivakananumi tu ga ni iyaloyalo ni veivakabulai ena vei ira na noda vulagi. Ia wale ga na sa mapole ga au raica wale tiko ga mai na vakanananu mataka nikua, vinaka vakalevu. Na vale, brother Sam. Lani vosa tiko qo na Kalou vei ira tale ga e dua na ikumukumu tamata. Ko e se ra gadreva tale ga na veidilivi se vakacava. E? O ira na dua na ikumukumu gone qo ko ra qai mai sucu tiko qo ena loma ni lekutu. E? Rawa wale ga ni o lai ciqoma e dua e sega ni se cilivi na lomana, vakavo ke o sa vakila o iko na mosimosi ni veicilivi vakayacora vei iko, ko kaya tiko kina. Mosese vaka tiko ya, 120 na siga na cakacaka ni veicilivi vakayacora na Kalou ena lomana, me rawa ni kila ki ciqomi ira na kawa ni tamata ko e sega ni cilivi rawa tiko na lomana. Me valataka tiko na nodra kisi ena mate i koya na Kalou cecere. Vakaraitaka na tikina lako sobu qori. E mai na mai na wase, mai na tikina e 12, ena wase 10 qori. E yacova tiko mai na tikina e 18, e? Ka koya, sa dau ia na lewa ena vukudra era sa sega ni vakatamani o ira na yada. Baleta na cava? Levu na gauna o keda na iTaukei, eda veiwekani tiko ga vakaitaukei, se vakacava? Eda mai veimositi tiko ga vakalewe ni lotu beka. Da mai veimositi ga vakatautauvata ni vakatagedegede ni noda bula, ni noda rawa ka. Ka ni tu na qo, ni tukutuku. Siro sobu, se vakacava? Siro sobu. Vei ira na yada, vei ira sega ni vakatamani. Ka me dau solia vua na kakana kei na isulu. E? Ena tikina 18. Okay? Kena ibalebale, so na gagadre e tiko wavoki ena noda loma ni bai. Da kerea vua na Kalou, Turaga, ni vakamataretaki au meu raica na gagadre e tiko wavoki qo ena noqu loma ni bai, meu rawa niu liga i Jisu, eu domo i Jisu, me rawa ni na kalougata vaka kina e dua na wekaqu. Se vakacava? Ena tikina 19 tiko kina noda wiligusu, tikina 20, sa ivakaro tale. Mo rerevaki Jiova na nomu Kalou, mo qaravi koya, ka kabiti koya, ka bubului ena yacana. Mo vakaraica tiko vaka tiko dua na sandwich na itukutuku. Tekivu mai vua na Kalou. Tiko i loma na flavor ni sandwich, noda ka me baleta noda itavi vei ira na vulagi, vei ira na wekada. Mai tini tale na Kalou, na noda veiwekani vata kei koya, ena qai rawa ni taucoko kina na kena ikanakana ni veika era rawa ni raica na wekada vei keda. Keda, rawa ni da vakatokai keda me da iTaukei. Tukutuku ena mataka nikua. Vakataudeitaka vei keda, vakarau mai tini noda lesoni. Ni da vulagi kece o keda, ka da gadrevi me da veivakarautaki vata kei ira na wekada. Baleta e dua na vanua eda vakanamata tiko kina oqo, eda na lai kena itaukei me tawamudu, me tawamudu. Dua tale ga mo sega ni vakanananu, bera ni tou na masu ena mataka nikua. Qasenivuli, au dau vakananuma tiko niu raica tiko na lesoni qo, niu lesuva tiko na iulutaga levu, na dina ni gauna oqo ena ivola ni Vakarua. Vei au sa vinakata me mai vakaraitaka vei au na lesoni qo, e tiki ni kena takosovi yani na Joritani me da yacovi yani na Kenani, e dua na tiki ni bula ya sa i koya na noda dau raici ira na vulagi. E lai vakaraitaka me vaka ni sa vakaraitaka toka ni mai cava toka na tikina e 18, na wase e 10 qori na tikina e 18. E cavuta vakamatata kina o Mosese vei ira na Isireli, mai tokaruataka vei ira, mai vakananumi ira ni tiki ni lakolako oqo na noda dau nanumi ira na dravudravua se o ira na bobula, baleta ni dua na gauna eda lako curuma tale ga mai na bula ya. Vei au e vinakata me vakaraitaka tiko vei au ni bera ni na cabeti qo e dua na Kenani vou, ni bera ni da yacova yani na Kenani vou, qo e dua na tiki ni ka e dodonu me tiki ni noda bula. Ka sega ni tiki wale ga ni porokaramu, ka sega ni tiki wale ga ni tuvatuva, e dua na ka me da sa bulataka vakatamata yadua na noda dau raici ira na leqa, o ira na dravudravua, o ira na yada, o ira na luveniyali. Sa rauta me veivakananumi tiko na Turaga, baleta qo e dua na tiki ni bula eda dau rawa ni vakabibitaka tiko ga na imatai ni wasewase ni vunau ena vuqa na gauna. Ka lailai na gauna eda raica tiko kina na titobu ni karua ni wasewase ni vunau. Kau vakabauta ni levu vei keda e sega ni kauwaitaka tu. Vakarokoroko vei rau na tamamu kei na tinamu. Au vinakata me vakatautauvatataka na vakarokoroko vei rau na tamamu vata kei na tinamu, e tautauvata sara ga na nomu vakarokoroko vua na Kalou. Me vaka ni sa mai vakaraitaka toka, e vaka toka na sandwich. E sega ni dua na vanua e basika kina e dua tale na ivakavuvuli tani. E vinakata na Kalou me vakaraitaka tiko ga ni nona ivunau e duavata tiko ga na imatai ni wasewase ni vunau kei na ikarua ni wasewase ni vunau. Kau gadreva kina me vakadeitaki kedatou ena ilakolako ni lako oqo i Kenani vou, me vaka da sa vakanamata tiko kina na Isireli vakayalo ena gauna oqo. E package tiko ni lakolako oqo na noda loloma vua na Kalou kei na noda loloma vei ira na wekada, vakauasivi vei ira na dravudravua. Vinaka vakalevu qasenivuli. Emeni, emeni. Brother Seva, au kerea me na dua nomuni masu. Tini kina na noda vuli lesoni ena mataka nikua. Sa vinaka. Sa cuva sobu mada na masu. Apa na Tamai keimami vakalomalagi, na neimami Kalou levu, na neimami Kalou kaukauwa, na Kalou yalololoma. Vinaka vakalevu na mataka nikua Turaga, sa bulai vakalevu na neimami bula ena rarama kei na dina ni nomuni vosa. na iyaloyalo rabalevu ni nomuni veivakabulai. E vakatautauvata tiko kina Turaga na ivakanananu ni neimami a tiko vulagi vata kei na neimami raici ira cake se na neimami yalololoma vei ira na neimami vulagi, se vei ira na wekai keimami na gauna era tiko vakavulagi kina e neimami vale. E dua na iyaloyalo rabalevu keimami raica lesu tale kina Turaga, na nomuni Kalou yalololoma, na nomuni kaukauwa, na nomuni cecere, na nomuni veivakarautaki ena iyaloyalo ni vuli lesoni ena mataka nikua. Vakavinavinaka vakalevu tiko Turaga vei kemuni me na rawa ni cilivi na vusu ni yalo i keimami ena rai vakalomalagi, na rai ko ni raica Turaga, ka keimami sega ni raica rawa vakatamata ena mataka nikua. Keimami vakavinavinaka ni mai vakararamataki na neimami rai, e bolei tiko kina na neimami itovo ni bula ni loloma, ni veikauwaitaki ena ilakolako dredre keimami lako curuma tiko ena veigauna. Vinaka vakalevu na mataka nikua. Vua na nomuni qasenivuli, vei ira era vakaitavi tiko mai na mataka vinaka nikua, ka ra maca vakalevu na matanitu i keimami. Vakasaqarai tiko Turaga na mata ni waibula, sa i koya na nomuni vosa. Bolei, tuliraki, yavaraki tiko kina na neimami bula ena ilakolako keimami lako curuma tiko ni veisiga. Vinaka vakalevu sara na nomuni vosa, vinaka vakalevu na nomuni veivakadeitaki, vinaka vakalevu na mataka vinaka ni siga nikua, na ivua ni vuvale, na icolacola vakacakacaka. Keimami sa vakataqara vei kemuni na neimami Kalou, ko ni na lako vata kei keimami ka vukei keimami ena mataka vinaka nikua. Sa dina sara na nomuni tamata ena Vosa Vakaibalebale 3:5, vakarogotaka tiko ga vua na nomuni sala kece ga ni veivakadonutaki tiko ena neimami lakolako ena mataka nikua. Vinaka vakalevu nomuni loloma, vakatusai na neimami bula vei kemuni. Keimami tamata bula druka, suka vata kei keimami na mataka vinaka ni siga nidai. Keimami masu ena vukumuni Jisu na neimami Turaga, sa yaco me neimami Turaga ka iVakabula dina dauloloma e dua bau. Emeni. Emeni. Eda marautaka na noda vuli ena mataka nikua. Ka da sa mai raica rawa kina e dua na iwasewase ni noda ni veirarama eso e tiko ena lesoni ena macawa oqo. Kerekere vei keda. Au raici kemuni na marama, levu tiko na marama ra sema tiko mai na mataka nikua. Kemuni na marama, tiko vei kemuni na veivakanananu cecere, veivakanananu totoka. Kerea mo ni kakua ni na bureitaka vei keimami na turaga, vei keimami na vakarorogo ena mataka nikua. Ka me da vakaivotavota kina. Sa sureti keda tiko kina na siga, na mataka ni Siga Vakarau, da na tomana tale tiko kina na noda vuli lesoni. Au na kerekere vei keda ke rawa ni levu cake na noda veimasulaki. Au vakananuma tiko na italanoa au vakaraitaka tiko na mataka nikua, da nanuma na italatala. Talatala Naivalu, talatala Iliesa Naivalu, na vunivola ni levu ni lotu Wesele. Ke rawa da nanumi koya na noda masu. Ena vuku ni davodavo ni tauvimate tiko kina ka vakauasivi me veivuke na Kalou ena veivakararamataki me rawa ni da vakabulai vata ki na nona matanitu. Nanuma na, da nanuma tale ga na soqoni vakayacori tiko mai Okaladi ka vakacici tiko mai na tolu na macawa. Kerea ke rawa ni da masulaka tale ga na veivakalotutaki oya. Vakauasivi, kerekere, da nanuma na noda dui bula, noda dui matavuvale. Ka me yacova na mataka ni Siga Vakarau, noda na mai sota kina eke. Vakanuinui vinaka ena siga nikua. Veisureti vei keda ni mataka. Qasenivuli Navi na tauri keda tiko na rua na mataka, ni mataka vaka tale ga kina na Siga Lotulevu. Me yacova na gauna da na mai sota tale kina vatavata ni veiqaravi oqo. Ni kalougata, ni vakacegu vinaka.